Já, góðan daginn eða góða kvöldið, ágættu áhorfendur eða áheyrendur. Það voru forsetakosningar á Íslandi núna helgina. Hann vannst alveg öruggan sigur á Guðni. Það virðist ekki vera nein spurning. Það virðist nú áhyggjuefni, ég hefði nú viljað sjá að Guðni falli þarna. Hérna, ég held að hann er þjóðlegur íhaldsmaður en Guðni er meira alþjóðasinni sem er slæmt að mínu mati vegna þess að þessi alþjóðahyggja, hún er komin út í vitleysu, sko. Það fólk finnst ekki átta sig á því að þjóðir, sko, heimur byggir á þjóðum. Það eru einingarnar. Það er ekki til sem heitir alþjóð. Hefur einhver heyrt um alþjóðina? Hvar býr sú þjóð? Er þetta að sækja um ríkisborgarréttar? Er þetta að sækja bætur, til dæmis sjúkrabætur, atvinnuleysisbætur? Er eitthvað þangað? Nei, það er nefnilega ekki. Það er alltaf hjá einhverju þjóðum. Og eins og til dæmis á Íslandi þegar sótt er um alþjóðlega vernd, þá koma þetta flótta menn, ég er ekkert ekki að lítið og þeirra neyra, er mjög alvarlegt og sem að Íslam og kommunismi aðalega hefur skapað. Það er hugmyndafræði sem ég berst gegn og margir góðir menn, ég veit að Guðmundur Franklín gerir það líka. En hérna, en það er alltaf einhver þjóð sem að sko tekur að segja þess að ógæfi sem er flóttamenn og mínum mati hefur verið gert það mikið að því. Við getum ekki leist öll vandamála alls þriðja heimsins því miður. Ekki nema að reyna að vinna í þau löndin sem enn ræðir sem er í tætlum. Það sem einhver innræðisherrar ráða og endalus á aðstoð, það fyrir allt í einhverja spillingu. Í einhverja spillingar hýtir. Það er þetta sem þarf að taka á. Þá kannski minkar álagið á þau löndu sem er nokkuð veginn eru í lagi. Það sem að kristin trú og íhaldsmennska hefur ráðið sem mest ríkjum og því miður ekki algjörlega. En þannig er nú það. Já, ég ætla nú að fara að hætta þessu.